Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, geçmişi ararken günümüzde, daha düne kadar buralar yemyeşil ormanlarla kaplı, berrak pınarların aktığı, masmavi gökyüzünü binlerce kuşun doldurduğu bir dünyaymış. Dünyaymış diyorum çünkü gel gör ki eskinin güzelliği kalmamış. Bir tek yeşilliğin ve bir yudum suyun kalmadığı gibi atmosferde 2 günlük oksijenin kaldığı günleri yaşıyoruz. Güzelim dünyamızı, çevremizi, havamızı, suyumuzu biz insanlar el birliğiyle kirlettik. Onları tükettik ve geride sadece çöl olmuş bir dünya, hiçbir canlının yaşayamayacağı bir gezegen bıraktık. Şimdi yeni bir dünyaya uzay gemisiyle yolculuğa çıkıyoruz. Sayın uzay gemisi yolcuları, uzay gemimiz birazdan havalanacaktır. Lütfen bekleme kabininde bekleyiniz. Ayrıca çöplerinizi uzay gemisine atmayınız. Bulunduğunuz yere atabilirsiniz. İyi yolculuklar dileriz. Arkadaşlar uzay gemisini gördünüz mü? Arkadaşlar uzay gemisini gördünüz mü? Arkadaşlar uzay gemisini gören var mı? Sen nereden çıktın ya? Allah! Arkadaşlar uzay gemisini gören var mı? Nereden Ya uzay önce gemisi ben geldim, ne Önce yapıyorsunuz ben uzay geldim. gemisine? Ben geldim. Ben öleceğim. Hayır, Sığmayız arkadaşlar. Arkadaşlar! Gerçekten. Arkadaşlar! Ne oluyor? Boşuna kavga ediyorsunuz. Uzay gemisi burada. Baksana. Demek ki doğru yere gelmişiz arkadaşlar. Evet, başardık. Hadi uzay gemisiyle bir fotoğraf çekilelim. Çekilelim kesinlikle. Patates diyelim. Tamam. Patates. Dünyayla son bir fotoğraf. Evet, kesinlikle dünyayla da son kez çekiliyoruz. Hazır mısınız? Evet, hazırız. Çekiyorum. Peynir değil. Peynir. Ne zaman kalkacak acaba ya? Evet ya. Yani ne zaman kalkacak ama bu gemi? Ay çok sıkıldım ben de ya. Hayırlısıyla bir gitseydik şu kokuşmuş dünyadan ya. Ya daha dumanı bile tutmuyor, bu gemi ne zaman kalkar ama ya? Yani az önce anonsa göre 5 dakika sonra kalkacak dedi. Senin derdin ne? Ya arkadaşım bak ben çok susadım. Şu kahrolası dünyayı bir an önce terk etmek istiyorum. Kana kana su içmek istiyorum ya. Tamam arkadaşlar sakin olalım. Zaten gideceğimiz yeni gezegende bol bol su var. Üstelik her taraf ormanlarla kaplıymış. Yeni gideceğimiz yerleri çok merak ediyorum. Bol bol piknik yapacağım, yakacağım böyle mangalları. Oo. Ama dikkat et orman yanmasın. Aman canım yanarsa yansın. Zaten gideceğimiz yerde her yer orman. Ne olur ikiye aşan sanki. Tabii canım, yanarsa yansın. Ne yaparız? Hop atlarız uzay gemimize, başka bir gezegene gideriz. Arkadaşlar şimdi gideceğimiz yerde her yer orman ya. Ben de müteahhitim biliyorsunuz. Hepinize birer tane ev benden. O zaman ilk ev benim olacak. Evet. O zaman ikincisi de benim olsun. Bana bakın bana, bu sayede oradaki ağaçları da yakıp yıkıp yok ederiz. Kes bitmez diyorlarmış. Canım biterse bitsin, ne yapacağız? Hop atlayacağız uzay gemimize, başka bir gezegene gideceğiz. Arkadaşlar zaten bize de gezegen çok öyle değil mi? Nihayet bu kokuşmuş dünyadan kurtuluyoruz. Evet ya çok da dayanıksız çıktı şu dünya. Hemencecik de kirlendi hava suyu. Öyle hemencecik deme canım. İyi kötü bir sürü karnımızı çekti öyle değil mi? Yani Ama haksızlık canım, etmeyelim şimdi. Sen çok beğendiysen kalabilirsin dünyada tutan yok seni. Uzmanlara göre 2 güne kadar dünya yok olup gidecekmiş. Hem 2 günlük oksijen kalmış arkadaşlar. Böyle kapıda beklemekten ölelim mi ya? Hem yeni gideceğimiz yeni gezegenin temiz havası kirletilmek için bizi bekliyor. Evet. Diyelim ki oradaki her şeyi yok ettik. Orayı da sıfırladık. Ne yapacağız? Hop atlayacağız uzay gemisine. Verelim yeni gezegen. Espri yaptım diye niye gülmüyorsunuz ki? O yapınca güldünüz ama. Bana kalırsa arkadaşım sen espri falan yapma. Yapabildiğin en iyi şeyi yap, çevreni kirlet. Aynen. Arkadaşlar gideceğimiz yerlerde çöp yoktur. Acaba yanımıza biraz çöp mü alsın? Evet, Harika hadi. fikir. Doğru söylüyor. Sayın yolcularımız, uzay gemimiz dünyadan ayrılmak üzere birazdan kalkacaktır. Lütfen düzenli ve eğilimli bir şekilde uzay mekiğini iptal edin. Teşekkürler. Hadi acele edin arkadaşlar. Bir an önce kurtulalım şu kokuşmuş dünyadan. Yeni gezegenimiz bizi bekliyor. Gidelim bu kokuşmuş dünyaya. Uzay gemisinde görüşürüz. Hazır mısın? Evet ben hazırım. Hadi bakalım. Nihayet gidiyoruz. Ve gideceğimiz gezegen buradan. Birlikte normal. Hadi gidiyoruz. İğrenç. Yeni gezegen gidiyoruz.
Bence kendilerinden başkalarını düşünmezler. Şu an bir insan olacaktım. Her yerini tırmalayacaktım ya. Arkadaşlar onu bunu bırakın. Ne yapacağız biz şimdi? Bir şey bulmamız lazım. Eğer bulamazsak vay halimize. Açlığa ve susuzluğa dayanamıyorum artık. Bir şeyler bulalım lütfen. Doğru Arkadaşlar bence yağmur doğasına çıkalım. Çok iyi fikir. olabilir mi? Çıkalım. Ai! Ai! Köpeğin duası kabul olsaydı gökten yağmur yerine kemik yağardı akıllı. Bak benim tepemin tasını attırma. Alırım seni ben de. Arkadaşlar! Durun! Bırakın şu didişmeyi. Zaten derdimiz başımızdan aşkın. Of! Arkadaşlar, tavşancık doğru söylüyor. Derdiniz çok büyük ve siz sürekli tartışıyorsunuz. Ai! Ai! Burada yatan da ne? Yoksa o bir canavar mı? Birisi baksın, ben bakamam. Ben hiç bakamam. Dikkatli ol. Birisi baksın. Ben bakamam. Ben hiç bakamam. Arkadaşlar bu böyle olmayacak. Gelin beraber bakalım. Çok iyi fikir. Beni takip edin. Birisi baksın. Ben bakamam. Ben hiç bakamam dedin ya. Tamam arkadaşlar. Ben kendimi sizin için feda edeceğim. Ben bakacağım sizin için. Dikkatli ol. Tamam yapabilirim. Tavşan. Arkadaşlar burada yatan bir insanmış. Baksanıza. İnsan mı? Evet. Hadi gelin beraber bakalım. Gelin gelin. Ah canım. Ne de güzel uyuyor. Bırakın şunun her yerini tırmalayın. Sen yapamazsın. Onu bana bırak. Ne demek istiyorsun sen yani ben beceriksiz miyim? Arkadaşlar. Dur. Gelsenize beraber uyandıralım onu. Evet hadi. Hey insan. Hey. Hey siz nerede kimsiniz? Ben köpek. Ben de kedim ya. Ben de eşek. Ben de tavşan. Şimdi düştün elimize. Ben ne yaptım size? Hadi yakalayın. Bırakın uzay gemisine yetişmem lazım. Bırakın uçmam lazım benim. Tamam o zaman uç uçabilirsen. Kanatlarım varsa tabii. Uçmak kanatlarım. Nereye uçacağım ben? Ama ağzın üstüne bir yersin, uzay gemisine kadar yolun var. Senin gemi kalkalı saatler oldu akıllım. Nasıl yani uzay gemisi gitti mi şimdi? Evet gitti ya. Seni dünyanın sonu gelinceye kadar burada misafir edeceğiz. Sana bir şeyler ikram etmek isterdik ama gördüğün gibi hiçbir şey bırakmamışsınız. Üstelik her yerde çöplerle kaplı. Bir dakika. Niye misafir ediyoruz ki? Bence hemen şuracıkta verelim onun cezasını. İyi de ben size ne yaptım da beni cezalandırıyorsunuz? Bir de ben ne yaptım diyor. Bırakın tırmalayayım şunun her yerine. Bütün ormanlarımızı yok ettiniz. Ben mi? Evet, sen. Tüm Tüm insanlık. Fabrikalarınızdan çıkan o pis dumanlarınızla, savaşlarınızla her yeri kirlettiniz. Ben mi? Evet sen. Nehirlerimizi, göllerimizi, akarsularımızı
ormanlarımızı mahvettiniz. Dünyamızı yaşanamayacak bir yer haline getirdiniz. Ben mi? Evet sen. Şimdi eserinizden mutlu musunuz? Bakın ne hale getirdiniz güzelim dünyayı. Yüksek teknolojili uzay gemilerinizle başka gezegenlere gidebilirsiniz. Ay peki ya biz? Ya geride kalanlar ne olacak? Bizim gidecek başka bir dünyamız yok. Çevremizi kirlettiğiniz için sizleri asla affetmeyeceğiz. Çevremizi kirlettiğiniz için sizi asla affetmeyeceğiz. Çevremizi kirlettiğiniz için sizleri asla affetmeyeceğiz. Çevremizi kirlettiğiniz için sizleri asla affetmeyeceğiz. Biz insanlar sizin kadar düşünceli olamadık. Biz insanlar çevremizi kirleterek bir eşeklik etmişiz. Eşeklik mi ettiniz? Çevreyi kirletip benim üstüme mi atıyorsun? Ben lafın gelişi diye söyledim. Olmaz olsun öyle lafın gelişi. Keşke hepiniz benim gibi eşek olsaydınız da dünyamız bu hale gelmeseydi. Hepimiz eşiyiz. Bak dalga geçme, alırım seni ayağımın altına. Arkadaşlar bir durun ya. Sorunumuz çok büyük. Ben şunu ısırmadan şuradan şuraya gitmem. Bence şunun bir icabına bakalım. Sonra kendi sorunumuzu hallederiz arkadaşlar. Peki onu cezalandırınca bütün her şey çözülecek mi? Hiç değilse içimizde kalmaz. Arkadaşlar! Durun! Bizdeyiz. Hayvanız! Bizler hayvanız. İnsan değiliz. Ve bizler insanlar gibi her şeyin kökünü yok etmeyiz. Niye? Çünkü biz hayvanız! Evet. Bana bir şans verin. Evet, bana bir şans verin. Bir şans verin bana. Bir şans verin. Bir şans. Yaptıklarımız için binlerce özür. Ama bana bir şans verin. Bir şans versek ne olacak ki? Dünyamızın yok olmasına şunun şurasında 2 gün kaldı. Ama bir şansımız var. Nasıl yani? Uzay gemisine gelmeden önce bir bilim insanıyla görüştüm. Dediğine göre sadece bu bölgede oksijen var. Diğer bölgelerde nefes alınmıyor. Bunun sebebi de... Bunun sebebi de... Bunun sebebi de bir bitki. Adı da Medusa bitkisi. Medusa bitkisi mi? Evet, Medusa bitkisi. Meyvelerin yaydığı oksijen havayı temizliyormuş. Eğer o bitkiyi bulup canlı tutabilirsek ve çoğaltırsak dünyamızı kurtarabiliriz. Bırakın şu yalancık her yerini çoğaltıyor. Kedicik bir dakika dur. Tamam bu Medusa bitkisini bulduk diyelim. Onu nasıl yaşatacağız peki? Suyumuz yok. Ya oksijen varsa su da vardır. Su varmış. Görmüyor musunuz? Her tarafı çöl haline getirmişsiniz. Bir şans verelim ona. Bence hiç şansa atılmaya gerek yok. Bence son dakikalarımızı insan gibi davranıp şuna insan gibi eziyet edelim. Kedicik! Dur bir dakika. Daha onunla tanışmadık bile. Adını bile bilmiyoruz. Öyle değil mi? Senin adın ne? Benim adım Pan. Evet arkadaşlar. Pan doğru söylüyor olabilir. Bu Medusa bitkisini bir an önce bulmamız lazım. O yüzden bir plan yapmamız gerekiyor. Plan. Evet, ayrılırsak daha çabuk buluruz. Sonra burada buluşuruz. Yoksa sen bizden kaçmayı planlıyorsun. Bütün plan bunun için yani. Hayır, daha çabuk bulabilmek için söylüyorum. Sana neden inanalım ki? Görmüyor musunuz dünyamızı getirdiğiniz durumu? Ben onunla aramaya giderim. Bence sen onunla gitme. O seni yolda kandırıp kaçabilir. Baksana şunun gözlerine fıldır fıldır dönüyor. Ben onunla giderim. Beni kandırmaya cesaret edemez. Kandırırsa başına ne geleceğini bilir. Değil mi Panişko? Evet arkadaşlar. Doğru söylüyorsun. Şimdi bir plan yapacağız. Tamam mı? Hiç itiraz istemiyorum. Köpüş sen o taraftan gidiyorsun. Kedi sen de. Eşek sen bu taraftan gidiyorsun. Eşek! Ay. Bu taraftan dedim sana. Pardon. Tamam. Pan sen de bu taraftan gidiyorsun. Umarım Medusa bitkisini bulabiliriz. İyi şanslar. İyi şanslar tavşan. Görüşürüz. Hadi, görüşürüz. Umarım şu Medusa hikayesi doğrudur. Yoksa vay haline nasıl olsa seni kuytu bir köşede bir getirir. Kedicik ne yapıyorsun? Hadi vaktimiz yok. Çabuk. Çabuk. Bak gel. Bu son şansımız. Anlıyorum Neşek. Sana güveniyoruz Pan. Tamam, güvenebilirsin. Elimden geleni yapacağım. Ne olur bul. Bakacağız işte. Tamam hadi hoşça kal. Görüşürüz.
bir şans verdik işte. Kesin bu Pan kaçtı. Pan kaçsa ne olacak ki? Sanki kaçsa kendisi yaşayacakmış gibi. Öyle şey olur mu? Ay şu karşı tepeden gelen Pan mı acaba? Yok o gelen Köpüş kardeş. Köpüş. Ne yaptın, bir şey bulabildin mi? Hayır. Peki ya siz? Hiçbir şey bulamadık. O kadar söyledim size şu insanlara güvenilmez diye, değil mi? Ah Pan, gelmedi. Ah gelmedi. Arkadaşlar, onu bunu bırakın da hadi Pan kaçtı. Peki bizim tavşana ne oldu? Yoksa onu Pan? Yoksa ne? Pan ona hiçbir şey yapamaz, tamam mı? Evet, Pan ona hiçbir şey yapamaz. Sen olsan aynı şeyi söyleyemezdi ama sana. Pan akıllıdır. Sen. Bana mı söylüyorsun? Anlayan anladı kime söylediğimi. Bana mı söyledin? Tamam arkadaşlar. Alırım seni ayağımın altına. Durun tamam. Arkadaşlar, su buldum. Su mu buldun? Evet, su buldum. Biz de seni şey zannetmiştik. Nereden buldun ki? Şu karşı tepenin ardında bir mağarada bir çukurda birikmişti. Bir kap bulup içini doldurup hemen size getirdim. Pan, senden şüphe ettiğim için gerçekten özür dilerim. Ama biliyorsun bu kadar yapılanlardan sonra güvenmek çok zordu. Sizi anlıyorum arkadaşlar. Biz insanlar sizin kadar düşünceli olamadık. Sizler bana bir şans verdiniz. Ben de hatamı telafi etmek için elimden geleni yapıyorum. Aferin sana. Pan, hatanı telafi edip böyle çaba göstermen gerçekten güzel. Aferin sana. Şaşırttın beni. Biz de bir eşeklik yapalım dedik. Ay yandık desene. Eşek bir de iki oldu. Aferin ya. Arkadaşlar, su bulmuş olmamız her şeye çözüm değil. Bunu biliyorsunuz değil mi? Doğru söylüyor. Peki Medusa bitkisini bulduk mu? Hayır, Pan hiçbir yerde bulamadık. Tavşan kardeş nerede? Yok, o da yok. Yoksa başına bir şey mi geldi? Başına ne gelebilir ki? Şunun şurasında dünyamızın yok olmasına 2 gün kalmış. Bundan daha büyük ne felaket olabilir ki? Umarım Medusa bitkisini bulur. Bulamazsam hayalimize. Yandık. Arkadaşlar siz de alıyor musunuz? Neyi? Temiz havayı. Temiz havayı. Arkadaşlar, şu karşıdan gelen tavşan değil mi? Elinde de bir şey var. Arkadaşlar Medusa bitkisini bulduk. Yaşasın. Demek gerçekmiş. Gerçekten doğruymuş. Teşekkürler Pan. Teşekkürler tavşan. Pan, bir ömür düşünsem bunu sana söyleyeceğim aklımın ucundan bile geçmezdi. Gerçekten senden çok özür dilerim. Arkadaşlar, asıl ben size teşekkür ederim. Bizler sizin kadar düşünceli olamadık. Bir çöp diye güzelim dünyamızı ne hale getirmişiz. Ben de şuracıkta uyuyakalmasaydım, o diğer insanlar gibi uzay gemisine binip ben de başka bir gezegene gidebilirim. Pan bak sözünü kesiyorum ama sen bize yaşama şansı verdin. Evet. Dünyaya hepimize bir yaşama şansı verdin. Evet. Peki şimdi ne yapacağız? Suyumuz kısıtlı. Evet. Azar azar bitkiyi sulayalım. Hadi Kesinlikle gelin bakalım. söylüyorsun. Hadi. Mis gibi. Harika. Bu kokuyu duydum ya. Artık ölsem de gam yemem. Şimdi ölme zamanı değil köpek kardeş. Yaşama ve yaşatma zamanı. Demek ki neymiş? Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Yaşasın Medusa kardeşim. Yaşasın. Yaşasın Medusa kardeşim. Arkadaşlar şimdi Medusa bitkisinin havayı temizlemesi ve yağmurun yağması için tek umudumuz bu, tamam mı? Evet. Ne yapacağız? Sırayla nöbet tutacağız ve onu zamanında sulamamız gerekiyor. Evet tavşan kardeş doğru söylüyor. Evet. Sırayla nöbet tutalım. Peki ilk nöbet kimin? Kural çekelim. Arkadaşlar ben uykumu aldım. Hem sizler dinlenmiş olursunuz. İlk nöbeti ben tutarım. Doğru, ilk nöbet sende, sonra da bende. Sonra ben. Evet, senden sonra da ben tutarım. Tamam. En son nöbet de bende. Hem ben de bu sayede yaşlı kemiklerimi dinlendiririm. Biraz şuracıkta uyuvereyim Pan. Bak bir şey olursa bana haber vermeyi unutma. Tamam köpek kardeş. İyi uykular. İyi uykular. İyi arkadaşlar. İyi
Teşekkürler tavşan kardeş. Niye teşekkür ediyorsun ki? Bana verdiğiniz şans için. Ama bir şans geldiğinde değerlendirmek senin elinde, tamam mı? Bunu sakın unutma Pan. Tamam. Hadi iyi nöbetler. İyi uykular. İyi uykular dostlarım. İyi uykular hepinize. Evet çocuklar. Gördüğünüz gibi yeni dostlarım bana çok iyi bir ders verdiler. Bizler bir çöp diye güzelim dünyamızı ne hale getirmişiz. Gördüğünüz gibi her taraf çöp. Şimdi yeni tanıştığım dostlarıma ben büyük bir sürpriz yapmak istiyorum. Ama ilk başta nasıl başlayacağım? Evet buldum. Burayı temizleyebilirim. O zaman başlıyorum. Evet, her tarafı temizledim. Of, çocuklar çok yoruldum. Şuracıkta biraz dinlenmek istiyorum. Oh. Arkadaşlar, ya her taraf yemyeşil olmuş. Başarmışız. Medusa bitkisi başarmış. Köpüş, kediş, eşek uyansanıza başardık. Bakın bakın her yer yemyeşil olmuş. Mis gibi de kokuyor. Evet, çok başardık, başardık. Evet, başardık. Yaşasın. Medusa bitkisi başardı. Hepimiz başardık. Pan nerede? Burada bir canavar var. Sen niye gülüyorsun? Size bir eşek şakası yapayım dedim. Şak şakası. Tamam. Burada yatan Pan. Hadi onu kaldıralım. Hadi kaldıralım, tamam. Pan, hey Pan. Uyansana. Hey, sizler de kimsiniz? Yine mi ya? Bizler senin arkadaşınız. Evet. Ha, evet. Pan, dünyamızı temizleyip mis gibi bir yer haline getirmişsin. Ben mi? Evet sen. Çöpleri toplayıp gezegenimizi kurtarmışsın. Ben mi? Evet sen. Hadi kimlerde yuvarlanalım. Sen de gelsene, hadi beraber eğlenelim. Tamam geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben yeni tanıştığım arkadaşlarımla beraber çimlerde oynamaya gidiyorum. Görüşürüz. Pardon unutmadan da söyleyeyim. Temiz çevre, temiz dünya. Hoşça kalın.